Гьанжер гьаниб дие цо бицине бокьараб гьадинаб жо буго. Гьаниб гӀемерисел медицина хӀалтӀухъ гьабураб жакъа гьанир. Дица гьалмагъасе бицун букӀана. Жакъа цо цӀа санагӀат жиб унти баккун буго гьаб медицинский хӀалтӀухъабазулъ эхебехунха. Гьаниб эхеде бахинчӀого букӀине бицине бокьун буго дие гьеб. Ва цо МахӀачхъалада цо бакӀалда цо хӀалтӀулев, стройкалда хӀалтӀулев чиясул цо хабачӀабралда рукӀана гъура. Вас абулеб буго, цебе заманалъ гьал жужахӀалде тӀоцере унел чагӀи рукӀанила милицаби. Жакъа гъозасе цере кколел ругела тохтирзабин абун. Гъол милицабаса къакъал чагӀи гъол преступникал рукӀанила гъол. Гьаз къакъал чагӀи ругела малъ-къосарал, унтарал, къо бухӀарал гӀадамал. БитӀараб гьечӀищ гъосха бицунеб гьунго жо? Гьанже гьаниса унеб маха, эхев унтарав чи унеб махалъ, гъо чиясул ургъел унтилалдаса цӀикӀкӀараб ургъел букӀуна гъосул, гъол чагӀазе щибда кьезе ккела, кигӀанде кьезе ккела, цинги гьагъаб ургъелда уна гьесда уневлъун чи. Гьагъаб балагьалъе тӀамун руго гьанже унтарал чагӀи врачаца. Гьанже гьеб жо цебе заманаялъ, цебе гьал врачал, гьал больницаби гьечӀеб заманаялъ, цо-цо росул, цо-цо гьедин медицинский гъол гьалил хӀалтӀухъаби рукӀунаан. Гьаниб нижер рогъалдаги лъала дида. ТӀул лъугьин абун домаха батун букӀараб жоха гъой, тӀад балагьун лъалаан гъой гӀадамал тӀул кӀодолъулел гӀадан. Гьеб массаж гьабун гьей гӀадамал гьел сахлъарулаан, гьей гӀадамалъул унти инабулаан. Гьанже гьединал гӀадамаца щибни мухь босулароан. Аллагьасе гӀоло гьабулаан гъо жидер лъалелъун жо. Жакъа цинги хӀукуматалъ майна харжги кьурал чагӀаца гъоб гӀоли гьечӀони гӀарз бахъизе бегьилаха, яги чӀванкъотӀун абизе бегьила. Щиб жо кьезе кколеб, цин кигӀан кьезе кколеб, гьебги лъаларел, лъазеги гьабуларел, цинги гъолда рекъон гурин хӀалтӀиги гьабулел чагӀазда дида лъаларо цӀар щиб лъелебали. Гьаб тохтурлъи буго, гьабизе лъанани кутакалда кириги бугеб, баркалаги бугеб хӀалтӀи. Амма гьабизе лъачӀони бищунго хӀинкъарабха, о, час абухъе тӀоцере жужахӀалде уни гӀадин хӀалтӀи буго гьаб. Гьеб унти нилъее бахуйги гьеб унти. Гьанже цогиги дица гьадинаб хал гьабуна. Гъоб ришват ккола гьанже, гъоб ришват абуралъун жо кьолесеги нагӀана кьураб, босарасеги нагӀана кьураб жо буго гьеб ришват абураб жоха Аллагьас. Гьанже доб цо Хунзахъа вукӀана Камилан, Хочаев Камилан чиха, дов вукӀана цинги гьеб жо къабул гьабуларевин цӀар буго чиха. Нухал рахъулеб бакӀалъ чи вукӀун, ну, гьайса бачӀани нагагь щибни гӀайзо гьачӀар гӀинаб жо хӀайван бачӀунанила добе кьун. Гьанже гъос гъоб щибниги жинда хъвазе бичӀчӀого хӀалтӀухъабизе бикьуланила гьебгицин. Дун щвана гъосул рокъове, дида гаркъалда буго гьанжир гьав босуларев чиясул зайнис магӀишат кинда бугин абун. Дида гъосул рокъов щвараб маха гъосул состояние цогидаса щибниги батӀияб жо батичӀо дагьабги лъикӀ гурони. Балагьанани нужедаги батуларо гьеб, гьагъа босулев чиясул щибни цеве тӀураб жо букӀунаро. Гьагъав чиясул кидаго чана вукӀуна, кисада жо щвела, кисада жо щвела, щвел жо балагьун уна гъосул гӀумру. Гьанже гъолъ батӀа гъосул рокъоб чияс пайда босулеб жо буго кваналеб квинги, ретӀунеб ретӀелги, жаниб кӀунеб рукъги. ТӀокӀаб жоялъ чияс босуларо. ХутӀараб жо гьаниб тола. Гьеб, диналъул вацал, гьеб жо, цинги ургъехъа гьелъеги, гьеб жо нилъер гьаниб бахинеги, биччаги гьеб, Аллагьас бахунги гьеб. Цинги Аллагьас нужее киназул тавфикъ кьеги, цинги медицина хӀалтӀухъабазе, цинги унтарасе лъикӀаб хъулухъ гьабизеги жида бажараб, цинги Аллагьас нужее цинги гӀумру халат гьабиги, сахлъи кьеги. Гьеб жо букӀана дие цинги цо цебего ракӀалде ккун букӀана, нилъер гъуба, дов имамлъун гьав ракӀалда букӀана, цо 5 минутка уни гьувана гӀадинаб цо вагӀза-насихӀат гьабула гъуба, гӀадинаб жо гьаниб бахинчӀо букӀин абун. Чанги гьабсагӀат случай кколеб буго, врачасул гӀайибалъ чи чӀварабгиха. ГӀарац кьун дипломги росун, гьанже гъоб лъаларев чияс мекъи дароги гьабун, чанго случай кколеб буго гьадинан, унтизабуравги, хӀатта хвезабуравги. Гьединаб жо ккечӀого букӀине, Хас МухӀаммадица абуна гьадинаб жоха. Цо нухалъ щванила жо гӀуриве, кӀудияв чиясухъе. Дос абураб рагӀаби гьан точно бицине ракӀалде гьечӀо дида. Гьадаб рагӀи абуралъ жив цӀидасан заниматься гьавизе кканила медициналда тӀад. Гьаб цинги гьедигӀан цӀа мухӀканго лъазе кколеб жо букӀун, гьеб жо, гьеб кӀудияс чи абураб рагӀалдалъун гьаб жо гьабунила жинца тӀавуссун кӀиабизеги. Гьагъадинан цинги лъайги букӀине ккела, букӀинеги гьабизе ккела, цинги хӀакъараб хъулухъ гьабизе тавфикъ кьеги. ТӀокӀаб щибха дица бицине. Баракалъи Аллагьас нилъеда киназдаго. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.